Talo falava, o tātou talafou, o le nei tae au. Tala to mua, wa whai loa mai lo fiso whai no mera wha ma wina Samoa, wa si tia lau whai o tangata na tau nu mai Samoa, ile maa sino me, lua awhi lua sul ma leono, pe awha atus tusa, ile maa sina lava le tau sanga wa mawai, e tusai ma whai no mera lata mai, e lua sumatasi awhi fase lau sifuru maliva, le au whai o tangata tau nu mai, o se si itanga e whate si mali tolu pasene pe tu sa mali walu se lau walu tasi tangata wha o popo. O le to telo tangata siasi mai New Zealand. Lena si itia ile o whae, ile awhi tolu se lau lima sulu tolu tangata wha o popo. So so ai ma Amerika na si itia le lima se lau lima sulu ono tangata, ma Australia na wha o popo ile walu sulu tolu tangata siasi. Pe ita ina mata winon pa o telo tangata malanga mai Amerika Samoa. Lena whai titia ile whase lau walu se fulu tangata. Pe ono fitu tesimali o pasene. Nisi o tala, wa talo sanga inam tanga ringo leo leo, le fisosoanen mamalo le atunu u. Ile sa ilio se ali alo mana o mia mususu engal mta upu, le sa yang au ile ato se tina, ilu mun falo loa lins, imuto, tua, ile pola sa to nai, ile vayasu na te anei. O le ali olo o sa ilia, o pele isi peika, e maa sanyan fa ingo inga, o puisi peika, e sau o ia mai sali la valu sa vai, masa nofo mo moe vai toloa, pe ta i o leto e mauti noa leo leo, lona no whanga, olo iai le taimile nei. Wa wha manatu mtanga ringa soi fua maloloina, le word food safety. Ma toi wha mamafa ina le ta ursanga le mua tau mafa, mo le pui pui ra soi fua maloloina o tangata lau tele. Olo o ngalulue wha atasi mtanga ringa mai si baanga, e o fiel FAO, po le wha la patupatonga me aimi wha toanga, ale malo au wha atasi, ma le WHO, wha laput patonga at soi fua maloloina lalangi, e una i sanga le mua tau mawhai Samoa. O le au tuu le nei tau sanga, Food Safety from Burden Solutions, e una i ai a inga, businessi maonga, ina ia wha momor sanga le mua tau mawha. O le au fia i prokalame wha lau lua leu suta i au tula fonu tau mawha. Wha maro sir sanga le mua tau mawha ia onga, mauna ian mamalo le atunu u, e au wai ngai o inga mersoi fua maloloina, e peusa walinga ma wha amaro stino. Dala mulmuli, o toi fo i malilo ia mai New Zealand, Christopher Lenchi Samoa, e fisa soa ni wha amaro sio to mai o loia le ofisa le loia Silian malo, i lalo se polo kalame mo le lua tau sanga. Na wha ailo le ofisa le loia Sili, e leo se tangata fo Lenchi Samoa, sanga lua mo mua o ia le atunu u, ile tau sanga lua fe mo le fitu. Masa fisa soa ni, ile awa wino loia le malo. O le to telo ila tau sa ia wa wina, wa aveni mataita i to tonu le malo, wha masnonga malawai nga wha aloia. O le pura kalami fau le wa wina ilo ia to mai tau fi na ngai wha masnonga, ta pena ino mata upu mai sui me to tia wha aloia, e si itia le tūlanga au nanga tau wha masnonga i Samoa. O tātou tala fau na o le nei tae au, o manu ia le aso.